kerudung menari-nari. Apa hukumnya Ustaz? Kalau tertengok tak apa. Tapi kalau sengaja menengok, maka bila dia scroll nak cari TikTok Ustaz Abdul Somad, cepat-cepatlah. Cepat-cepat. Apalagi kalau ada bini di belakang, cepat-cepat. Nah, dulu orang sangka bila dibuat WhatsApp ini, orang Islam akan rosak sebab dia akan share video yang tak baik. Rupanya yang di-share orang video tazkirah, solawat. Dulu sangka orang dibuat TikTok, awal-awal muncul TikTok, umat Islam akan rosak dengan TikTok. Rupanya sekarang TikTok pula isinya dakwah macam-macam. Jadi semua menjadi Islamik. YouTube Islamik, TikTok Islamik. Maka yang Islamik yang ditengok. Kata Sayyidina Ali, la tatbi'in nazratan nazrata. Kalau mata engkau tertengok, maka cepat palingkan. Pandangan yang kedua, laka. Pandangan yang kedua, alaika. Yang pertama, untuk engkau. Yang kedua, engkau akan dihisap. Maknanya, kalau tertengok, palingkan. Ada juga orang salah faham dengan hadis ni. Kalau tertengok, jangan berkedip. Itu tak betul. Mendengar khutbah Jumaat, ada yang menengok handphone. Apa hukumnya? Man la'ibal hasa fala jum'ata lahu. Siapa yang main-main batu, maka tiada Jumaat baginya. Man la'ibal hasa faqad lagha. Siapa yang main-main batu, dia dah sia-sia. Dulu lantai Masjid Nabawi tak ada hambal, tak ada semen. Masa tu batu. Khatib sedang berkhutbah, dia main-main batu. Kata Nabi, man la'ibal hasa faqad lagha, sia-sia. Idza qulta li sahibika ansit, kau kata pada kawan sebelah engkau, diam, faqad laghauta, kau sudah sia-sia. Jadi sia-sia. Handphone matikan dulu. Ada kawan saya dari Belanda, Holland, kata dia di sana orang tak ada main handphone, dan kemudian tak ada bunyi handphone sedang sembahyang. Saya tanya, kenapa mereka boleh disiplin macam tu? Sebab ditulis di dinding, siapa yang tahu main handphone bayar 100 pon ke, $100, 100. Maka kalau ada nanti buat di dinding. Siapa yang main handphone bayar RM1,000. Kosong pula masjid, dia cari masjid lain. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya seorang pelakon. Kalau kita berlakon harus pegang tangan, tidak berlapik. Adakah haram? Ini agak susah sikit. Jadi saya berpegang kepada pendapat tidak menyentuh tangan perempuan yang tak mahram. Jadi saya sampai hari ini bila jumpa jamaah, sebelum dia ulurkan tangan, sebab bila dia ada ulur, nanti dia malu di hadapan orang banyak. Tengok dulu, sebelum kita gini dulu. Sebelum dia ulur, saya dah gini dulu. Ini yang begini ni tak ada di Maghribi. Ada kawan saya orang Maghribi, kemudian ada seorang perempuan. Bila dah dekat, dia terus katakan haram. Saya tengok wajah perempuan tu macam malu. Saya rasa-rasa nak gantikan dia. Dia kasihan. Tapi bila kita orang Melayu, kita dah ada cara. Belum dia angkat tangan, kita dah. Kalau saya bukan setakat bersalaman, berfoto pun saya tak nak. Ambil gambar tak nak. Selama di Malaysia, jangan tersinggung, jangan sakit hati. Bila ada perempuan, mesti ada lelaki kanan, kiri. Sebab apa? Sebab ada perempuan ambil gambar, nanti orang crop. Lepas tu keluar berita, Ustaz Somad berbini 3, 4. Alhamdulillah. Jadi fitnah. Tapi ini kan lakon Ustaz. Ini kan setakat dilakon saja. Lepas ini kan tidak. Kalau boleh hindar-hindarkanlah, jauh-jauhkanlah. Kita khawatir bila kita mati, diazab tangan kita dengan paku dari neraka. Bila kita tanya, malaikat, ini kenapa begini? Kata malaikat, ini lakon je. Jadi kalau boleh elak-elakkan. Bila ada nanti yang tawarkan nak filem,
baca dulu senario, baca tengok. Oh, ni boleh. Saya ambil filem ni ustaz. Filem tentang apa? Tentang seorang isteri kena penyakit menular. Dia tak boleh sentuh. Bila dia sentuh, kata isterinya, jangan engkau sentuh aku sayang. Aku tak ingin kau mati sebab penyakit ini. Itu. Bolehlah, kita carilah. Cari. Saya tengok, saya suka tonton filem-filem pendek yang dibuat orang Cina, orang Vietnam, orang Thailand tu banyak. Dia tak ada agama tapi dia sentuh hati. Dulu ada viral filem tentang seorang yang punya kedai runcit, ada CCTV, tiap malam ada orang tidur di situ lalu dia halau. Dia marah tiap pagi. Apalah kamu tidur depan kedai saya? Apa? Satu hari dia menangis. Rupanya orang itulah yang menyelamatkan kedai dia. Hati tersentuh. Kenapa kita tak boleh buat filem? Kenapa filem yang kita buat ni mesti ada pegang tangan, pegang pipi, pegang kepala? Ini kalau buat filem, pilih-pilihlah. Orang tua boleh tak? Ustaz Somad kata dia tak ada pegang tangan tu, saya tengok ada dia pegang tangan. Orang tua. Saya tua. Tapi nampak muda Ustaz itu. Nampak saya dari jauh tua, rupanya muda. Jadi kita pandai-pandailah memilih. Sebab azab ni dia tak tengok lakon ke tak lakon. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua, insya-Allah. 3. Yang berbahagia Ustaz, apa hukum selepas solat terus melihat handphone? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bini aku suruh cepat balik. Ada orang tanya saya, Ustaz Somad, apa hukumnya lelaki takut pada isteri? Kata saya, lelaki yang takut pada isteri, nanti bila dia mati, dia tak kena azab kubur. Sebab apa? Sebab dia dah terlalu kena azab di dunia. Yang ini tak usah ingat, yang lain tadi aja ingat. Sembayang tu apa? Apa sembayang itu? Aqwalun, ucapan, maknanya Al-Fatihah, rukun. Wa af'alun, perbuatan, tegak, mengangkat tangan, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara sujud, salam, tasyahud. Mufattatahatun bitakbir, dibuka dengan takbiratul ihram. Wa muhtatamatun bitaslim, ditutup dengan salam. Itulah sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sembahyang dah selesai. Tapi dia tak ikut sunnah. Sunnah paling elok doa. Bila doa yang paling afdal ya Rasulullah? Ba'dal maktubah, ba'dal faridah, selepas solat fardu berdoa, berzikir dulu. Astaghfirullahalazim, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Habis itu berdoa. Kenapa tak berzikir? Bila kita berzikir, malaikat-malaikat turun. Malaikat menengok orang berzikir, memanggil malaikat yang lain, halummu ila hajatikum. Inilah yang kamu hajatkan, yang kamu cari-cari. Malaikat pun ikut berzikir dan mengaminkan doa. Doa kita itu pun diaminkan. Ad-da'i yang berdoa, wal mu'ammin yang mengaminkan, fil ajri sawa, balasannya sama. Maka aminkan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin. Aminkan. Ini banyak sekarang tak mengaminkan. Bila ditanya, kenapa engkau tak aminkan doa imam? Imam tu minta hujan Ustaz. Saya berniaga aiskrim. Yang kita minta bukan hujannya, rahmatnya, barokahnya. Ni lepas sembahyang tak ada lagi berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Kenapa engkau tak berdoa? Kenapa awak tak berdoa? Doa yang lama aja belum terkabul lagi. Berdoa. Kata Imam Sayyidina Umar bin Khattab, aku tetap berdoa kerana doa itu adalah ibadah. Ad-du'a silahul mu'min. Nah, jadi adab dia kurang adab dia.
Ada banyak peraturan dan atur cara dalam agama Islam dan hati kita rasa tersekat untuk ikuti dia. Macam mana ni Pak Ustaz? Bila kita belum masuk, kata setan, Islam ni susah lah. Ya, mesti mandi, mesti wudu, mesti tayamum, ada pula sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Setan memang cakap macam itu. Bila kita dah sembahyang, setan akan risaukan fikiran kita dalam sembahyang itu. Bila kita dah selesai sembahyang, dia akan tak pernah berhenti. Ini memang kerja setan. Setan belum pension lagi. Jadi memang la atiyannahum min baini aydihim, aku akan datang dari depan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, alladzi waswisu fi sudurin nas, waswisu bisik-bisik. Ini memang dah kerja setan. Kita lawanlah itu. Semua aturan yang ada dalam Islam ini, itu semuanya untuk kita, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Bersih. Jadi rupa-rupanya orang-orang yang bersih itu, bila dia pergi ke restoran, dia basuh tangan, dia basuh muka. Naik pesawat terbang, dia duduk di kelas eksekutif, tak lama datang pramugari membawa sapu tangan basah yang dengan air suam panas, dia basuh muka. Saya bila dia bagi tuala tu, saya tak basuhkan. Saya tak ke muka saya. Terbayang saya, ini dah ke muka berapa orang. Tapi bukan saya nak suruh puan-tuan ikut saya, pikiran saya saja. Ini bersih. Artinya apa? Rupanya mereka basuh tangan, basuh muka, basuh tangan, basuh muka. Siapa yang mengajarkan basuh tangan, basuh muka? Lebih daripada itu 14 silam. Basuh muka, basuh tangan, kepala, telinga, kaki, lebih lengkap dan sempurna Islam. Jadi nanti mereka setakat sekarang ni baru masuk muka, basuh tangan. Mungkin 100 tahun lagi baru dia kepala, telinga dan kaki. Proses dalam Islam yang luar biasa. Saya jumpa dengan doktor. Kata doktor ni, Ustaz Somad, ini badan kita ni ada lubang. Bila kita nak masukkan makanan, masuk lubang. Bila nak masuk angin, ada lubang kulit. Tapi tulang tak ada lubang. Jadi macam mana tulang ni boleh makan? Banyak bergerak. Macam mana kita banyak bergerak? Itulah orang ada maraton, ada exercise, ada macam-macam. Dia berlari, macam-macam. Tapi kita orang Islam, dia bergerak, tegak, rukuk, sujud. Macam mana tulang leher boleh makan? Qabliyah subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabliyah subuh, sembahyang subuh. Qabliyah zuhur, zuhur. Ba'diyah zuhur. Qabliyah asar, asar. Qabliyah maghrib, maghrib. Ba'diyah maghrib. Qabliyah isya, isya. Ba'diyah isya. Tahajud, witir, duha, isyraq, awabin. Sehat wal afiat. Jantung kita di bawah, otak kita di atas. Berat darah ni naik dari jantung ke otak sebab dia mendaki ke atas. Maka dibantu dengan sembahyang. Mana kita bersujud, berapa kali kita sujud dari mulai subuh hinggalah malam. Maka saat itu turunlah darah membawa oksigen turun ke otak, maka sehat wal afiat. Nanti orang baru sadar, oh ini rupanya hikmah rahsia daripada ajaran Islam membuat orang sehat. Tapi kenapa orang Islam sakit? Sebab dia sujud tak sempat darah tu sampai ke otak. Baru sampai ke tengkuk dia tegak lagi. Pak Joko sekarang kata darah ni, apa ni, serius ni kata dia. Aku belum sampai lagi kata dia. Jadi rahsia-rahsia semua dalam Islam ni tentang kebersihan, tentang kesihatan. Tapi bukan maknanya kita sembahyang, kita kata aku sembahyang zuhur supaya leher sehat, jantung sehat, kepala sehat. Tak, kita tetap lillahi ta'ala. Sihatnya itu adalah hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang kita tengok Islam ni banyak betul aturan, tapi bila kita amalkan, itu semuanya kembali kepada kita semua. Islam agama yang amat sangat detail, sampai yang kecil-kecil dia uruskan semuanya. Itu semua untuk kebaikan manusia, sebab ini datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal
azizir rahim dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hukumnya perempuan kalau tak pakai hijab berubah jadi laki-laki? Ya ayyuhan nabi, wahai Nabi Muhammad, qul li azwajika, katakan kepada istrimu, wa banatika, katakan kepada anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, sampaikan kepada perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihin, panjangkanlah kain, tutup kepala, tutup leher, tutup lengan, tutup kaki. Mesti kainnya lapang, jangan sempit sampai paha menjerit. Anak-anak kita dibiasakan dari kecil pakai jilbab, pakai hijab. Jangan sampai dia terbiasa pakai celana pendek. Kita akan dituntut di hadapan Allah. Bapaknya rajin tarawih, bapaknya khatam 30 juz, bapaknya sholat tahajud, emaknya berjilbab panjang, anak gadis dibiarkan celana pendek, maka dia tetap akan dituntut. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati, setiap kamu akan ditanya di hadapan Allah. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Siapa yang tak masuk surga? Dayus. Siapa dayus itu ya Rasulullah? Alladzi la yagharu ala maharimihi, orang yang tak ada rasa cemburu kepada mahramnya. Anak gadisnya pakai celana pendek, dia diam aja. Pak Haji, anak Pak Haji pakai celana pendek, kurang pendek lagi. Ustadz Somad enak saja bicara begitu. Ustadz Somad ngomong begitu kan karena tak punya anak perempuan. Betul, anak saya laki-laki, tapi keponakan saya perempuan. 2 orang keponakan kemanakan nambo perempuan. Wajib pakai hijab, wajib pakai baju panjang, wajib menutup aurat. Kalau mau datang ke rumah ambo, ikut aturan ambo. Lebih baiknya benci pada ambo di dunia daripada nanti di akhirat ambo dibenci Allah Subhanahu wa taala. Mau dikatakan keras silakan, mau dikatakan radikal silakan. Gara-gara mulut manusia, biarlah mulut manusia ini berkata, anjing menggonggong kafilah berlalu. Betul. Bagaimana pendapat Ustadz maraknya pesantren yang banyak kajian yang tak sesuai dengan kebiasaan ibadah di tempat kami selama ini? Misalnya larangan mentalkinkan mayat. Mentalkinkan mayat sesudah masuk kubur, hadisnya diriwayatkan sahabat Nabi, namanya Abu Umamah Al-Bahili. Jenazah kalau sudah dikuburkan dibacakan talqin. Status hadisnya hadis hasan. Kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hafalan hadisnya 300.000 hadis. Nama kitabnya Talkhis Al-Habir. Orang yang mati, meninggal dunia, dikuburkan, dibacakan talqin. Hadisnya riwayat Abu Umamah Al-Bahili. Membacakan talqin itu sunnah. Begitu disebutkan. Hadisnya hadis hasan. Kenapa kita masih goncang? Apa yang membuat kita goncang? Ustadz-ustadz dari Kampar Kiri, ada Ustadz Dr. Zul Ikrami, S1 Azhar, S2 Sudan, S3 Sudan, dosen UIN, Ahlussunnah wal Jamaah, alirannya sama. Masalah khilafiyah ini biasa. Yang penting dalil. Ada dalilnya, ada hadisnya, ada fatwa ulamanya. Amalkan. Kenapa kita goncang? Kenapa kita goyang? Kenapa kita macam pucuk eru? Kenapa kita macam baling-baling di atas bukit? Begini kata orang, goyang. Begini kata orang, goyang. Berarti tak punya pegangan. Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan keluarganya, Pak Ustaz? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencium cucunya Hasan dan Husain. Peluknya Hasan diciumnya, dipeluknya Husain diciumnya. Datang orang Arab Badui, namanya Habis bin Aqra. Kata orang Arab Badui, ambo anak ambo 10 orang, satu pun tak ada ambo cium. Orang Arab Badui itu hatinya keras, macam batu.
Sepreman-premannya orang kita masih mencium anak, bertato, kumis melintang, anting-anting 20, hilang premannya. Kalau udah nampak anak kecil. Orang Arab Badui hatinya keras, tak mencium anaknya. Nabi mengajarkan memeluk, mencium Al-Hasan dan Husain. Nabi SAW bersedekah makanan kepada perempuan. Ada perempuan dia kasih makan. Sahabat bertanya, siapa perempuan itu? Kenapa dikasih makan? Dia kawan Khadijah, kawan akrab Khadijah. Khadijah sudah meninggal, tetap sambung silaturahim pada kawan-kawan sahabat-sahabat Khadijah. Nabi memanggil Aisyah, tak ada dia panggil namanya. Ya Aisyah, hai Aisyah, tak ada. Dia panggil ya Humaira. Humaira artinya ahmar. Ahmar artinya merah. Wahai engkau yang kulitnya merah kalau kena matahari. Dipanggilnya dengan panggilan kesukaan, ya Humaira. Boleh ambo panggil bini ambo ya Humaira, Ustaz? Boleh. Tapi nyo ndak putih, ndak apa-apa. Di masjid kami, uang kas anak yatim banyak. Tolong Ustaz jelaskan batasan usia umur anak yatim. Tentang anak yatim ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, la yutma ba'dal ihtilam. Kalau sudah mimpi basah, maaf, kalau sudah akil balik, maka inyo indah anak yatim lagi. La yutma ba'dal ihtilam. Sesudah akil balik, inyo indah anak yatim lagi. Kau pendapat pertama. Pendapat yang kedua, inyo tetap anak yatim selama indah ada pendapatan, indah ada kerja, tidak ada income, tidak punya kebun, tak punya kerja, dia tetap anak yatim walaupun jangguinya tumbuh. Pendapat Abdullah bin Abbas. Ustaz pakai pendapat namano? Ambo pakai pendapat nan iko. Kalau sudah akil balik inyo indak yatim. Kenapa Ustaz nak pakai pendapat iko? Kalau ambo pendapat iko, ambo khawatir sodon yang menjangwi datang nak minta jatah anak yatim. Maka waktu santunan anak yatim, kotak yatim kasihkan ke anak yang belum akil balik. Adapun yang lah SMP kelas 3, SMA kelas 1, lah kuliah di Pekanbaru, tetap kita berikan santunan, tapi bukan dari kotak yatim, diberikan santunan dari kotak infak. Kotak mesti ada dua, kotak yatim, kotak infak. Yang yatim untuk yatim, yang infak untuk infak. Jangan kasih duit yatim setahun sekali. Kasih duit yatim paling tidak setahun 3 kali. Mau puasa, mau Idul Fitri, mau daftar uang sekolah. Jangan sampai setahun sekali menderita anak yatim. Disumpah anak yatim awak mati toga. Apa hukumnya bagi orang tua yang membiarkan anak gadisnya keluar rumah tak menutup aurat? La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Dayus. Siapa dayus itu? Orang yang tak ada cemburu kepada anaknya. Bercelana pendek, berrok pendek, rambut bergerabang, rambut terbuka. Tak ada beda rambut dia sama rambut monyet. Sama-sama terbuka. Waktu ditanya, kenapa dibuka? Semakin terbuka, semakin modern. Kalau semakin terbuka, semakin modern, maka yang paling modern adalah jigak dan cingkuk. Karenanya semakin terbuka, makin terbuka. Kalau semakin terbuka, makin modern, maka yang paling modern adalah uang gilo. Sebab uang gilo tidak bercelana. Ustaz, bagaimana cara mengqadha salat yang tinggal-tinggal? Usolli fardhu subhi rak'ataini qadha'an. Orang bila sembahyang wajib sembahyang akil balik. Akil balik umur 10 tahun. Dulu orang akil balik umur 30 tahun. Sekarang karena tontonan, karena makanan, karena faktor zaman, akil balik umur 10 tahun. 10 tahun akil balik. Kini umurlah berapa? Sampai 10 tahun. Berapa tahun tinggal sembahyang? Baru pagi tadi sembahyang. Kalau begitu sembahyang tinggal 30 tahun.
umur 40 tahun. Masa kanak-kanak setahun tak dihitung. Berarti nyo baru sembahyang umur 40 tahun, 30 tahun tak sembahyang. Apa cara, bagaimana cara mengqadaknya? Mengqadak solatnya sesudah sembahyang sekali, qadak sekali. Habis sembahyang Isya tadi, qadak. Usolli fardhal Isya arba'a raka'atin qada'an. Sedangkan yang awak tadi usolli fardhal Isya arba'a raka'atin adaan. Lebih utama mengqadak daripada solat sunat. Tapi orang yang mengqadak tetap boleh solat sunat. Mana yang lebih didulukan? Qadak apa solat sunat? Qadak dulu. Habis sembahyang Isya, qadak dulu. Habis qadak baru solat sunat. Tak sampai buya, waktu pendek qadak saja. Solat sunatnya tidak. Tapi kalau waktu panjang, solat sunat. Habis sembahyang subuh, qadak. Habis solat subuh, qadaknya di rumah, jangan di masjid. Mereka ditengok orang, ana ada ba'diyah subuh. Mengqadak kau kata. Habis subuh, habis zuhur, habis asar, habis maghrib, habis isya, setiap habis sembahyang qadak satu. Habis sembahyang qadak cik. Habis sembahyang qadak satu. Berapa lama? 30 tahun. Qadak tahun 2021, lunasnya 31 sampai 151. Kalau meninggal tahun 2030, alhamdulillah lunas pemutihan. Berat ini Pak Ustaz. Siapa bilang agama Islam ini berat? Agama yang berat adalah umat Nabi Musa. Zaman Nabi Musa kalau ada orang berdosa, faqtulu anfusakum, bunuhlah dirimu, fataba alaikum, taubat kamu diterima Allah. Cara taubat umat Nabi Musa membunuh. Berdosa, cari kawan yang sama-sama berdosa. Wang ada dosa? Enggak, cari lagi. Wang ada dosa? Enggak, cari lagi. Wang ada dosa? Ada. Ambil parang. Sama-sama. 1, 2, 3. Mati. Baru diampunkan dosa. Islam sembahyang, ambil wudu, mandi taubat, solat, qadha. Bukan berat solat, tegak, ruku, sujud, tegak, ruku, sujud, tasyahud, tegak, ruku, sujud, tegak, ruku, sujud, salam. Badan sehat, hati tenang, badan bersih. Jangan merasa ibadah ini berat. Berawal dari keterpaksaan, lama-lama menjadi kebiasaan, lama-lama berubah menjadi ketergantungan, lama-lama merasakan kenikmatan. Berawal dari keterpaksaan, lama-lama menjadi kebiasaan, lama-lama menjadi ketergantungan, lama-lama menjadi kenikmatan. Inilah orang-orang yang sudah merasakan nikmatnya ibadah. Sinetronnya tinggal, TV-nya tinggal, handphonenya tinggal, demi datang untuk beribadah ke Masjid Al-Mizan. Mudah-mudahan awak sampai anak cucu awak istiqomah sampai mati husnul khotimah. Ramai pemuda dan pemudi lebih mementingkan handphone mereka daripada orang tua. Apa hukum melihat kepada mereka yang dianggap derhaka kepada orang tua? Bila dia dah tak ada, barulah kamu akan merasa dunia ini hampa. Sekarang dia masih ada lagi. Balik ke rumah dia ada, balik ke rumah dia ada, balik ke rumah dia ada. Esok balik ke rumah dia dah tak ada. Barulah terasa menyesal, menangis. Tapi penyesalan tak lagi bermakna. Maka bila hari ini dia masih ada, cium tangan dia, bawakan makanan kesukaan dia. Apa yang dia suka siap dengan orang tua. Sport juga paling bagus. Kalau sepatu sport juga. Yang kedua, diam. Yang ketiga, diam. Jangan lawan. Kalau belum boleh membahagiakan dia, jangan susahkan dia. Ini kadang banyak mak bapak orang tua bila dah tengok nama dia di handphone, dia susah. Troublemaker. Itu kalau masalah. Oleh sebab itu ada satu dosa. Kalau dibuat di dunia kita dapat balasan, di akhirat mendapat. Bila ada orang guna dadah, mungkin di dunia senang, akhirat baru susah. Bila ada orang buat zina di dunia senang, mungkin di akhirat baru susah. Tapi ada satu dosa,
bila kita buat di dunia kita dapat, di akhirat dapat sekali lagi. Apa dia? Derhaka pada orang tua. Sebab hari ini menderhaka, balik dari sini, cium tangannya, peluk tubuh rumah ayah, minta maaf, minta ampun, akan datang, jangan dibuat ulang balik. Ridha Allah fi ridha walidain. Ridha Allah pada ridha orang tua. Wa fi sukutil walidain. Murka marah Allah pun ada pada murka marah ibu dan bapak. Pegel kalau berdiri terus lama-lama. Perempuan kalau tak berkahwin di dunia, dia dapat tak pasangan di akhirat. A'dadtu li'ibadiyas salihin. Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh dan salihah mala a'yunun ra'at, nikmat yang belum pernah dipandang mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Maka perempuan-perempuan yang tak menikah di dunia, jangan khawatir, Allah sudah siapkan suami yang belum pernah ditengok mata,